As autoridades cabo-verdianas declararam as crianças em situação de rua como um problema social. Na altura, os gangues proliferavam pelos bairros da capital. Família ka bu skese tanbe família sima bu sabe No Smoke kaba di lansa novu som pasa na kanal di youtube No Smoke bu skrebe bu skrebe na kanal di No Smoke da kel like konpartilha dexa kel like pamodi bu tene so drill fudidu so flow fudidu fika ligadu N ta po kel teaser di flow di No Smoke li na komensu bu ta tra bu propi konkluson bu ta odja flow ki putu tene li kel som li faze sobri realidadi realidadi mesmu mano ka bu skese bai bu panha kel som li Ou, obi kel nomi li tanbe nos mo ki ten txeu pe trazi fika ligadu pamo puta é fudidu na rap ok fui. Salve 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 família kel nhos manu punga MC pika dos pika anti nu kumesa vídeo família skrebe na kanal kumenta kompartilha dexa kel like pa subi ritenson na youtube família sima bu sabe pika dos pika es dia li ten un séries di vídeo ki sta ta tra família nsta paradu ka ta faze un série séries di vídeo ma dja nu volta ku kontiúdu na atividadi fika ligadu na kanal 24 ora tudu dia pois é tudu dia ten novidadi Novidadi fresku pa nhos. Oji nu sen fala sobri MC Panki. Sima bu sabe es dia li sikuensia di video na kanal é so sobri MC Panki. Nton oji li nu sa ben traze mas un kuza. MC Panki kaba di faze un story gosi li undi ke ta manda tudu dikas u beef pa tudu artistas ki ka umildi. MC Panki sima bu odja el ki é embaixador di umildadi na Kabu Verdi. Sima bu sabe MC mas umildi di Kabu Verdi, MC mas xulu di Kabu Verdi ki konsigi subisai na vida ki oji sta boss. Nton, nhos fika ligadu pamodi MC Punk ten txeu novidadi pa fla. MC Punk fla ma so nu ke txiga koma ta ben kes artista, eh, N kre leba-u kel tal kau li, N kre leba-u kel li, N kre leba-u la. Nton, família, ma kel artista la kre parse, ma monti artista ki kre parse. Nton, é kel-li ki MC Punk kaba pa dexa pa nhos. Nhos fika ligadu pamodi bagulhu kada vês más sa ta fika fudidu. Nos Uber dja ben. Ya boa tarde minis kel un mensaji pa panki ki sa ta manda ya sa manda un mensaji pa kes artistas ki ka humildi kes artista ki ta tenta abusa di oportunidadi so es ta atxa go ma es ta nganau es ka ta nganau nau es ta entra es ta flau si i sa lebau tal kau so pa es pode parse es ten gana parse ami dja dja sta parsedu ami é so fe humildadi. Humildade, es ta pensa ma es ki é donu di mundu, es ta pensa ma es ten tudu, es ta pensa ke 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 tudu é igual. Mi nun artista ka más ki mi, mi nun artistas ka más ki mi. Es es ten ses don, mi N ten nha don. Panki ki fla, ai, panki ki fla, só fé, humildadi ki ta konta é humildadi. Korason di algen ki ta konta. Es es ta djobe so pa dinheru. Es é dinheru. Ano no. Sima bu sabe, MC Pank nton kaba di manda bifi pa tudu kes artista i MC Pank dizafia kes artista ma es so stilu, ma rapaz kre so parse, bu sa intende? N ka sai kuse ki sa ta pasa nes mundu, na kes senas, Pank sa ta meste mesmu di mural di rapaz, ke rapaz ka da sa Pank, ka da sa Pank mural. Nton kel-li ki sa ta falta, rapaz kre konvida Pank pa show, pa show ta promete, ta bai na meiu di se amigus kre ta promete, dipos ka ta kunpri. MC Pank dja ben li, dja ben fla ma kel-li ta bai pa tudu kes MC, pa tudu, ah, dja N ba nas MC ta da prubléma. Pode ser tanbe MC, pode ser otu artistas, pode ser rapaz ki dja promete faze featuring, ô leba-l pa show, ka leba-l pa show. Inton, sima bu sabe, monti artista ta fitxa show na Kabu Verdi, faze txeu show na Kabu Verdi. Panki é un di kes ki nunka podu na show, ta podu más poku. Nton, es ta reklama, es ta revindika tanbe, el ten direitu, el é MC, el é artista. Nton, nhos da Panki mural, el merese família. Ka nhos fika so ta kritika-l tanbe nau, el merese, el merese, el merese. Rapaz, nhos ta promete po Panki na show, tanbe nhos po-l na show pamodi dja fla nhos ma nhos é so dizumildi. Kuzê ki nhos krê más? Ah, kuzê ki nhos krê más? É isu ki ta kontise. Nton, família, sima nhos sabe, MC Panki é un artista ki kada vez más sta ben, sta kóre trabu, sen ntende un kuza, ka sta faze nada di eradu, el sta ta da si pau, el sta ta da si luta. Kada dia ki pasa, el sta tenta faze kuzas novu, inovason. I talentu é fraku, má el sai ku forsa, un dia ta txiga la. É si, família, kuza ta ben poku-poku. Talentu ka sta txeu, ma e ta trabadja, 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 pratika, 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 ati ki un dia e torna un artista di nomi, di renomi, bu ntende kuza? Pô, nada ka fásil, tudu é un prusésu, el sta na prusésu, el konsigi si si fama, dja ba Merka, djo, un monti artista ki é más bon ki MC Panchi ka ba Merka grabadu show, ka pagadu 500 kontu, un monti artistas ki é más bon ki MC Panchi ka ben Purtugal ti oxi da show, Panchi ben dja ba Fransa, dja ba Merka. Nton é isu família, pa bu odja ma nen senpri é talentu ki ta konta, bu ntende? Ma ves ki ta konta é diterminason, é foku, é pô na bu kabesa ma el é artista, é pô na kabesa ma el é artista. Es ta ser artista. Nton é isu ki sa ta falta na monti rapaz pô na kabesa ma es é artista, ma pô na kabesa ma es pode vense na un kualker nível di senas y es ta konsigi. Nton é isu família, ka bu dizisti di bu sonhu, kontinua ta luta. MC Panki manda bifi pa tudu os artista, ma é só boka ku stilu ki rapaz tene. N ta poi kel vídiu li, nhos ta traze pa konkluzon, N ta poi kel vídiu li nhos ta odja kuzê ki sta ta pasa realmenti, nhos tra nhos konkluzon kuzê ki MC Panki sta ta fala, ok? Família, nu ta konta na prósimu vídiu, kel é un brevi vídiu, ka vídiu txeu, nton asiti kel vídiu li ti fin. Família, xa dexa un kuza, tudu vídiu ki N poi, sa ki N posta, odja ti fin kel ki bu pode, pamodi sénpri ten kes dika pizaru, ten kes sénas kabulozu ki ta sta na vídiu ki avê ta sta la distanti ki bo bu ka ta odja, bu ka ta kunpanha, avê bu ta skese. Nton, é isu família, fika ligadu, nu ta kontra na prósimu vídiu, ok? Fui!